Belai hambai joto media rokno. O somoi to election ni code of conduct tongmani bagwi aphuru somoi khaimaliya. Tini khaikha chini o dophani joto kwrwng rokno chwng tini borokno sokat bangmani. Tei chini dophani jara teibo jara bwtwi hai tongnairok borokno chwng bwskango chwng tikhlai tubunai. Chini dophani no jara bwskango tlangwi tongo, borokno chwng tei belai belai hambai rwo. Jara swi kwrwng, rwchapmung, khela dulao bibinno jaga jara ekdom chini bukung barano, chini bukung barano bwskango mwkhang kwchwng khainairok, borokni bagwi ang belai hambai rwo, tei chini Tripura hasteni joto lukurokni wngwi borokno belai belai hambai rwo. Obo bo department aba bo? Tini mo Dosrat Bhabano, Supari Bagano chini Tribal Welfare Department bai songchajak tini bongni sokatni panda sokat rimani. Tinang je tabuk je nukjaknai achaisong, jara swikwrwng swilai tongo ba? Borokno chwng chini department ni hoite jara swi kwrwng, jara rwchapmung kwrwng, khela dula belai no kwrwng jara borokno chwng tikhlaiwi chwng bwskango chini jara bukung barani dophani jara chini somajno jara age tlangnai bwskang tlangmani borokno chwng bwskango agurina bagwi chini je sorkarni je nangmani chwng bongno sahajyo khainai. Kwtal kwtal khatungmung rwnani bagwi achaisongno tamo abo khai? Ang message kaisa rwna muchungo, jara chini bororok, jara oneke tongo, ekdom swi kwrwng, wa kwrwng, rwchapmung kwrwng. Borok safe guard mayani, safe jaga mayani bagwi, borok sothik jaga mayani bagwi, borok somajo agugwi maya chini bukung bararokni bisingo onek mwtwi hai talent borok tongo. Moni bagwino chwng tabuk chini sorkarni hoite chwng mwtwi hai bororokno chwng chini sorkarni je je nangmani chini Tribal Health Department ni, TRI ni department ni bisingo tongwi chini borokni je nangmani chwng sorkarni hoite chwng sahajyo rwnai. Je agungna bagwi je nangkukmani sorkarni chwng bongno chwng sahajyo khainai.